illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim muqarrim wa 'azzim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa walah ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Muhammadun basyarun naqal basyar bal wa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan juga kita hormati, jamaah pengajian Langgar Al-Fajar, hafizakumullah wa rahimakumullah. Alhamdulillah, selalu kita mengawali syukur kepada Allah, di mana semua kita mendapatkan hidayah, taufik serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa bermuajahah, berijtima', bermajlis di tempat yang penuh rahmat dan barakah ini. Mudah-mudahan ini sebuah pertanda semua kita ditulis dan dikelompokkan Allah beserta keluarga dan anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, ke dalam kelompok hamba-hamba Allah yang beruntung di dunia dan beruntung di akhirah, ma'al lutuf wal afiyah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan semua hajat-hajat kita min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah ma'al lutuf wal afiyah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam selalu kita hantarkan, kita persembahkan ke pangkuan junjungan kita Sayyiduna Habibuna Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi jami'i ulumihi bid dharain amin. Summa qala bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatut tasi'ah, perkataan atau pembahasan yang ke-9. Qala Jibril alaihi salam, berkata Sayyiduna Jibril alaihi salam kepada Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kata Jibril, ya Muhammad, wahai Rasulullah, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun, hiduplah engkau, ma syi'ta, semaumu, fa innaka mayyitun, karena pada akhirnya engkau itu akan mati. Nah, jadi ujar malaikat Jibril ini tentu saja kalimat ini kepada umat Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidup haja ikam sakahandak ikam, hidup haja ikam semau yang engkau inginkan. Hendak taat kah, hendak kada kah, hendak menuntut ilmu kah, hendak kada kah, hendak jahat kah, hendak baik kah, terserah ikam menjadi lagi hidup nih. Tapi ingat, fa innaka mayyitun, ujung dari hidup ikam itu ikam pasti mati. Jadi kita ini berataan, seberapa jauh pun kita berlari, seberapa jauh pun kita ini menghindar, yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah, kita akan dijumpai oleh kematian walau kita berada di dalam benteng yang sangat kuat sekalipun. Akhirnya kita ini akan menjadi hamba Allah yang di muka bumi tinggal kenangan. Kita pasti mati. Jadi tasarah aja hidup nih. Jadi kita yang sudah tahu ini kada usah menggaduhi orang lagi, mati juga kayaknya. Nang kita gaduhi itu kayak apa kita? Nah, kita ini nak ke arah kebaikan kah? Makin berkualitas kah hidup kita nih? Atau makin mundur kah? Karena mundur atau kada mundur, baik atau buruk, ujungnya kita pasti akan mati dan kita akan mempertanggungjawabkan semua yang kita lakukan semasa kita hidup di muka bumi ini. Mudahan Allah beri kita taubat sebelum wafat. Mudahan Allah beri taubat kita sebelum wafat. Anta sarah aja, anak baik kayak kamu lawan tetangga kada kah, hendak sombong kah,
hendak angkuh kah, hendak congkak kah, hendak paiyanya kah, tasarah ikam. Ujung-ujungnya bilanya sudah subuh, wayang itu akan dibuat oleh dadalang ke dalam pati. Kita masuk kata bala berataan di antar orang ke kuburan, itu ujungnya. Jadi pada hakikatnya kita ini apa hidup ini? Nah, menyasahi finish akhir, yaitu luang kubur. Tinggal lagi apa kita meninggal kenangan manis apa kada. Dan kita ini dikawal Tuhan terus sampai akhir hidup jadi orang baik. Kada maulah kasal keluarga, kada maulah sesal nang mengawani lawan kita. Banyak orang namanya sal bekawan, banyak orang namanya sal patuh lawan seseorang itu. Akhirnya napa? Mati juga. Ini oleh Jibril kepada Rasulullah SAW. Tentu saja ini sindirannya lawan kita berataan. Lianna akhiral hayyi majitun, karena finish akhir orang nang hidup ini menjadi mayat. Mati kaina Allah karim. Panjang kah umur mati juga. Matian karena mudahan inilah menjadi mau'izah lawan kita berataan. Jadi kita ini ternyata hidup ini berujung dengan kematian. Kemudian wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu, cintai saja orang yang ikam inginkan. Ahbib, cintai man syi'ta, orang yang engkau maui atau orang yang engkau inginkan. Fa innaka mufariquhu, pada akhirnya engkau akan berpisah dengan orang yang engkau cintai. Berpisah karena kita makin kita cinta lawan dunia, makin sakit kematian kita. Kenapa? Karena kita akan berjumpa dengan titik kepastian, harus berpisah. Harus berpisah. Sama lawan barang yang kita miliki ini, kada kawa bertahan nang kayak apapun narangnya, pasti bertamuan lawan rusak. Kenapa? Karena barang kita ini lain Allah. Barang kita ini menerima fana. Makin larang, rusak, makin stres kita. Makin mewah yang kita miliki, makin rusak, makin stres kita. Inilah kehidupan dunia. Nah, pada akhirnya apapun yang kita cintai pasti akan berpisah. Nah, selain Allah, kalau Allah ini wahwa ma'akum aina makuntum, Allah selalu menyertai kita dimanapun kita berada. Kayak apa caranya kita mengakrabi Allah? Lewat taat, lewat ibadat. Ini cara kita mengakrabi Allah. Lewat apa kita cara mengakrabi Rasulullah? Lewat salawat, lewat melaksanakan sunnah-sunnahnya. Karena dua hal ini yang kadang memisahi kita, Rasulullah lawan Allah. Di luar dari itu, dalam tanda kutip, akan berpisah. Kadang-kadang laki yang kita sayangi berpisah, bini yang kita sayangi berpisah, anak, minantu, keluarga yang kita sayangi berpisah. Kenapa? Sebab karena ada akhir. Ahbib man syi'ta fa innaka mufariqu, ay mufariqu man syi'ta bil maut, memisahi orang yang engkau kehendaki itu atau engkau yang maui itu, bil maut, nang memisahnya kematian. Doa gin, mudahan tutung pandang nang memisahnya kematian biar akhirnya tatap berpisah. Nama iringi dikubur bang, jar Nabi 3 nama iringi ini. Payarji asnani, bulik 2, paya bakal wahidu, batinggal saikong. Niat baul janazah salasah, jar Nabi aukamakal. Nama iringi kita mati nih kayaknya 3 nama iringi, bulik berdua, tinggal saurangan. Apa nama mengiringi kita yang 3 nih? 1 maluhu, 2 ahluhu, 3 amaluhu. Bulik berdua. Napa nang bulikan yo?
amaluh maluhu wa ahluhu, harta lawan keluarga bulikan. Sampai jar orang bahari tikar tuh ya tempat di bawah orang bulik, galas banyu tuh ya tuh di bawah orang bulik. Andai kata dibariakan jo lempan lakinan di bawah bulik jo lempan lakinan bulikan kalinya hakun bagana di kuburan itu berataan. Padahal ini nah harta membetuh kita usahakan, kita sasayangi, kita palarakan, kita bakhilakan bulik kalinya. Keluarga orang bilang luar biasa kita perhatikan. Kadang kawas sakit sedikit kita bawa ke dokter, kadang kawas salah sedikit kita obati. Bulik amun kita mati kena mengubur kita nang tak tinggal cuma satu amal ini dua, ada jahat ada baik. Amunnya jahat, amal kita lagi di alam dunia nih jadi ular bisa nya dikubur kena, jadi kalajengking bisa kayaknya, jadi api bisa nya kayaknya. Amun jahat maka ada bebulikannya. Amun baik bang, nah jadi teman sejati kita, menghibur kita di alam barzah sampai hari bebangkit. Kita nang memilihnya ini nih, kita memilihnya. Amun hendak bainguan ular, gawi nang jahat-jahat lagi hidup nih. Hendak bagaduhan kala jengking, gawi nang buruk-buruk lagi hidup nih. Kaina berubah amal jahat kita itu jadi ular, jadi kala, jadi anjing, jadi macam-macam nang berbisa, nang menyiksa kita di alam kubur. Intinya terlepas baik atau buruk seorang hamba Allah, kalau ini hidup satu saat pasti akan mati. Mudahan kita husnul khatimah berataan. Wa amal masyita. Nah ini nang ketiga, lakukanlah perbuatan apa nang engkau kehendaki, fa innaka majziyun bihi, karena engkau akan dibalas dengan perbuatan itu. Jadi kada akan pernah terlepas kita karena dari perbuatan kita nih, baik sekecil apapun, buruk sekecil apapun akan dibalas. Kapan ini balasannya? Ketika kita sudah masuk alam barzah. Kenapa sebab? Karena dunia ini bukan tempat balasan. Ad-dunya laisa darul jaza, laisat darul jaza. Dunia ini bukan tempat balasan. Amun dibalas di dunia juga kadang muat wadahnya dunia nih. Contoh aja kayak namun kita panjang umur nah sampai yang sunat subuh, maka jarna setiap sampai yang sunat subuh itu pahalanya lebih baik dari dunia dan isinya. Orang langgar al-fajar di barataan sakampungan sampai yang sunat subuh ada muat menampung bumi nih pahalanya. Dan memang dunia ini bukan tempat balasan. Dunia ini tempat bercucuk tanam. Kapan kita mengatam hasilnya? Pas kayaknya kita berbuat ke alam kubur, masuk ke alam barzah. Nah wa'mal masyita fa innaka majziyun bihi. Ba'amal aja sakandak ikam, gawi aja apa yang ikam inginkan, terlepas buruk atau jahat. Ingat semua ada data dan ikam akan dibalas dari perbuatan itu. Mudahan salamatan kita beratahan. Jadi ayo aja petatang petinting lagi hidup nih, buruk terus gawi aja situ, fa innaka majziyun bihi, ikam akan dibalas. Kalau orang kan menang tahunnya juga keburukan seorang, orang tetap ada data keburukan itu akan dibalas oleh Allah. Dan kita jadi hamba Allah yang baik zahir dan batin, sehingga kita kadang menyesal karena pas dibuat orang kali yang lahat. Sayyidul khasyiat rahimakumullah, li'annal ibadah, karena sesungguhnya hamba itu majziyuna bi a'malihim, akan dibalas dengan amal-amal mereka. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Jika amalnya baik dibalas dengan kebaikan, jika jahat akan dibalas dengan kejahatan. Jadi kita amun dijahati orang jangan sedih. Kenapa? Sebab karena ia berbuat jahat akan menemukan balasan dari kejahatannya seorang. Kita pengjahat dan orang hapus jadi orang teku jahati, kada hapus orang itu kita kayaknya nang hapus.
akan dibalas Tuhan dengan kejahatan itu. Mudah-mudahan kita diberi Allah taubat dari segala keburukan, karena kita ini beratan kada akan pernah menjadi hamba Allah nang suci. Masing-masing kita ada tatanam sifat buruk, masing-masing kita ada tatanam perbuatan jahat. Mudah-mudahan nang buruk-buruk, nang jahat-jahat itu sebelum kita meninggalkan alam fana dunia ini, kita diberi Allah taubat sebelum wafat. Siinul khasiat rahimakumullah. Wal maqalatul asyirah, perkataan yang ke-10, pembahasan yang ke-10. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi kita bersabda, salah satu nafarin, ada 3 gulungan. Ini 3 gulungan, yudhilluhumullahu tahta dhilli arsyihi yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 3 gulungan yang di dalam kenaungan Allah. Mereka 3 gulungan ini di bawah kenaungan arasnya Allah, hari yang tidak ada kenaungan kecuali kenaungannya Allah. Nah, di padang mahsyar itu satu riwayat kena liwar panasnya. Nah, cuman ada kayaknya gulungan-gulungannya nang kada bepanas. Model kayak upacara 17-an juga ada nang bertindak kayaknya upacaranya begana. Ada nang bilang titikaan kalau kayak begi jagung udah panas dingin udah rabah kenapa bepanas. Nah, ada nang bertindak kayaknya. Nah, ini 3 gulungan ini padang mahsyar dapat kanaungan Tuhan kayaknya di bawah kanaungan arasnya Allah. Ayyaumal qiyamah, yaitu hari kiamat. 1, al-mutawaddi'u fil makarih, jam'u makrah, yaitu orang nang baudu dengan sempurna di waktu-waktu makarih, di waktu-waktu yang dibenci. Ini makarih ini jamak daripada makrah, makrahin bipatil mim ma bi wara ra makrah, fi auqatil masyaqqah, yaitu waktu-waktu sulit. Wahya auqatul bardi syadid, waktu-waktu bersangatan dingin. Waktu dingin jar Nabi tetap nyoba uduk sempurna, masukkan banyu ke dalam hidung, tetap beku kumur, tetap 3 membasuh, padahal mengalatak dagunya kedinginan, tetap ini uduk dalam keadaan sempurna. Orang itu dibalas Tuhan, bakal dapat kenaungan karena hari kiamat. Satu. Nah, apabila kita di Banjar nih waktu makarih ini, nah waktu sambayang subuh atau waktu kita baudu hendak sambayang tahajud, nah dingin harinya apalagi musim hujan, nah tatap kita ini wudhu sempurna. Dengan wudhu nang sempurna di waktu nang dingin itu akan dibalas Tuhan kanaungannya kayaknya hari kiamat. 2, ujar Nabi, wal masyi ilal masajid fil zulmi, berjalan ke masjid di waktu gelap malam, li ajli sholati ma'al jamaah, karena melaksanakan salat berjamaah. Apabila waktu gelap malam ini, nah waktu isya, waktu subuh, orang nih munweh ini bilang ada kadap lagi pula listrik kiri kanan di gang udah. Nah, artinya apa? Artinya orang yang berjalan ke masjid sampai yang isya berjamaah, sampai yang subuh berjamaah, ada harapan orang itu dapat kanaungan di padang mahsyar. Kemudian yang ketiga, nah ini nang mudahan, nah di sini kita tak kuat sedikit, misalnya wa mut'imul ja'i, orang nang senang memberi makan, nah hubi memberi makan orang nang lapar, ya hubi memberi makan tadi. Kada kau diulah-ulah inilah. Bila orang itulah ada bertamuan kita katuju memberi makan, nah orang itu kita pandang bakal dapat kanaungan Tuhan karena di padang mahsyar. Nah kayak pengajian ini, nah katuju menyangakan apakah kanyangan parut nyebulikan pengajian sama aja juga.
Nang memakani pang dapat kanaungan juga, karena kadang memakaninya ya orang dapat memberi makan juga sama aja. Jangan dilihatkan orang yang masa jumpilat ini juga jemaahnya ada kau aja banyak akan pisang goreng misalnya bigi sabalah bagi 4 yang talanjur juga. Nah baik makanan kita makan roti kah dibagi gini. Nah berharap kita mudahan aku diberi makan kayaknya oleh Allah di padang mahsyar ketika orang kelaparan dapat kanaungan Allah kayaknya ketika orang kapanasan. Jadi 3 hal inilah mudahan kita dapat ilmu yang manfaat. Berwudu di waktu nang dingin dengan sempurna, berjalan ke masjid untuk berjamaah sembahyang, tapi di waktu gelap malam, maksudnya ini kita ambil sambil yang isya lawan subuh. Kemudian mut'imul ja'i, orang nang sanang memberi makan. Wal maqalatul hadiyatu asyarah, perkataan yang ke-11, qila li Ibrahim alaihissalam, ditakuni orang Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini bapak agama kita. Ada yang menanyakan lawan Nabi Ibrahim, bi ay syai'in ittakhadaqallahu khalila, kenapa sebabnya pian ini wahai Nabi Ibrahim Allah jadikan kekasihnya. Ada yang menanyakan lawan Nabi Ibrahim, wahai Nabi Ibrahim, apa sebabnya pian ini sampai Allah menjadikan pian kekasihnya? Qala bi salasati asya'a, ujar Nabi Ibrahim, kuncinya karena 3 hal. Karena 3 hal ini lalu Nabi Ibrahim menjadi Khalilullah, kekasih Allah. 1, ujar Nabi Ibrahim, ikhtartu amrallah ta'ala ala amri gairihi. 1, aku lebih memilih perintah Allah atas perintah selain Allah. Jadi ini menjadi prinsip ujar Nabi Ibrahim, aku lebih memilih perintah Allah atas perintah selain Allah. Berat inilah, kada segampang itu bang. Perintah Allah menuntut ilmu, perintah nang lain jangan. Nah memilih jangan berarti kada memilih perintah Allah, kada kau jadi kekasih Tuhan itu. Ada Nabi Ibrahim kada, beliau punya komitmen lebih memilih perintah Allah atas perintah selain Allah. Wa fi nushatin, pada nushah nang lain, pada redaksi nang lain. Nushah itu kita maknai redaksi. Pada redaksi yang lain, makhtartu amral gairi, itu amra lah, ala amrillahi ta'ala, aku tidak akan pernah memilih perintah yang lain meninggalkan perintah Allah. Jadi yang diutamakan Nabi Ibrahim itu perintah Allah atas selain perintah Allah. Wa mahtamamtu bima taqabbalallahu li. Nah ini yang kedua ujar Nabi Ibrahim, aku tidak pernah sedih dengan apa yang Allah jamin non aku. Jadi Allah ini menjamin orang menuntut ilmu, jangan berpikir jadi duit, kada jadi duit. Karena Allah menjamin orang yang menuntut ilmu itu, ujar Nabi dalam sabda yang lain, takaf talibul ilm takaffalallahu birizkihi. Orang yang benar niatnya menuntut ilmu, Allah jamin rezekinya. Jangan sedih lagi tuh bang atas jaminan Allah tentang apa yang sudah dijamin. Hidup jangan sedih juga, selama kita hidup Allah pasti menjamin rezeki kita. Nah jadi intinya di sini gembira terus. Kenapa jadi gembira? Karena kita yakin Allah ini menjamin hidup dan kehidupan kita. Mahtamamtu bima takaffalallahu li, ay ma qumtu bi amrin ma tahmilullahu li minar rizki, ma tahammalallahu li lah, ma tahammalallahu li minar rizki. Aku kada bergerak dengan perkara apa nang Allah jamin lawan aku dari rizki. Jadi amun aku nih jar Nabi Ibrahim sudah taat kepada Allah, aku kada berpikir jadi duit, kada jadi duit.
karena dijamin oleh Tuhan sudah, bila orang itu takwa, hidupnya akan diberi Allah kehidupan yang baik. Dalam Al-Quran Allah berfirman, ujar Quran, man amila salihan min dzakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Jadi siapapun yang beramal saleh, laki-laki dan perempuan, man amila salihan min dzakarin, laki-laki, au unsa atau bibinian, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Lamnya taukid, nunnya taukid, pasti Allah hidupkan dengan kehidupan yang baik. Artinya apa? Kita jangan mengejar hidup yang baik, tetapi kita kejar bagaimana kita beramal yang baik. Karena dengan beramal yang baik, janji Tuhan pasti hidup kita akan nyaman. Jangan kita berpikir mengejar hidup yang baik, tapi meninggalkan amal yang baik. Kebablasan kadang pernah bertamuan, karena itu menolak arusnya Al-Quran. Al-Quran sudah memadahkan, siapa beramal saleh, bujur amal salehnya, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, Allah akan hidupkan dan kehidupan yang baik, walajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah akan membalas pahala yang berlipat-lipat dari apa yang sekecil ia lakukan. Ini menggawi salawat saja sekali, Allah balas 10. Jadi kita ini fokusnya kayak apa? Amal kita ini jadi saleh. Bagaimana agar saleh amal kita? Jangan pikirkan kehidupan kita. Kalau kita memikirkan amal kita ini saleh, dan kita menjadi hamba Allah yang saleh dengan amal, maka otomatis hidup kita pasti hayatan thayyibah, pasti nyaman. Kalau hidup kita kada nyaman, hidup kita kada tenang, ini pasti ada amal kita yang salah. Menyadari kadanya jadi ini pasti ada yang salah amal kita ini. Kalau saleh Al-Quran pasti benar, hidup kita pasti nyaman. Mudahan dirahmati oleh Allah. Nah kemudian lagi wa ma ta'asyaitu ma akaltu waqtal masa, aku kada makan malam. Di sini aku kadang makan waktu sore, ya makan malam. Wa ma taghadaitu, dan tidak aku makan pagi, sarapan pagi. Ma akaltu waqtal gadat, waktu pagi, ya kada makan malam, kada makan pagi, ujar Nabi Ibrahim, illa ma'adzaib, kecuali aku bersama tamu. Jadi sidin ini kada mau makan kecuali lawan orang. Ini jadi kekasih Tuhan sidin ini, jadi sidin apa? Ada kita orang datang malah ampih makan, kayak hendak jadi kekasih Tuhan, jauh nama membawai orang. Si anu bilang jar sadang dulu kita makan, dia kasih tuh kopi lontu tudung. Ada nama andak ada long kopi ya nang dulinat nang gula habangnya titikan dihiga. Saking pamalarnya hidup nih, nah. Atau utak berpikir hendak empat makan aja pun kada mau jadi kekasih Tuhan aja, kada pernah berpikir hendak memberi orang makan. Jadi kayak apa kita nih, nah makanya orang tua bahari kita ini udah kayak dipaksa memberi makan itu. Nah ya nang diulah besaruan itu, diulah pahadangan nama 3 hari, 2 hari, menyalawi, 100 menuju hari, makanan aja pahadangan itu barang diulah. Mudah-mudahan orang itu karakterianya makam memberi makan orang lain. Ya Allah, mudahan kita dapat rahmatnya Allah, mudahan. Nah jadi hebat Nabi Ibrahim inilah sidin kada hakun makan kecuali bersama tamu. Ruya annahu alaihi salam kana yamsi mailan au mailain. Nabi Ibrahim ini satu riwayat berjalan ada nang sapal. Mailan itu kita maknai samil itu sapal, au mailain atau 2 pal, lil talabi may yaqulu ma'ahu alaihi salam, untuk mencari orang yang makan lawan sidin. Ada banyak sapal sidin berjalan, banyak 2 pal sidin berjalan, kujuk sidin mencari orang supaya makan lawan sidin. Namun Habib kita, Habib Abu Bakar Al-Atas, sidin merasa rugi hari ini. Dosa apa aja sidin di Muhalawang sidin berdiri sampai ada orang kadang makan hari ini lawan aku. Tuh Habib kita.
dianggap sidin berdosa. Orang kada makan di rumah sidin. Ada kita, ya Allah, dosa apa aja jadi orang makanan terus kalau aku nih, dipadakannya model memberi makan berdosa. Nah kita nih kada usah anu gitu lain. Amun tuan guru lah, tuan guru orang ada beilang, ada orang beilang, nah disuruh sidin banyak, suruh sidin makanan wadai kan, apakah kan sidin saben hari bisa ninta memberi minum, memberi makan. Ada kita nih, amun kada kita seorang maka nang berusaha sebulan sekali kah, saikong kah, berdua kah, nang kita bayar ya kan makan. Minimal itu gin anak bedol pada Jibril masuk surga. Mudahan kita nih senang memberi makan, karena ujar Nabi ada 3 hal. Waman kasalillah kasahullah. Siapa memberi pakaian nang buruk kah, nang hanyar kah, ini sama aja. Duit 5.000 buruk, duit 5.000 hanyar sama aja, ada jadi masalah jar ulama. Nah siapa senang memberi pakaian, jadi kita ini seumur hidup harus ada memberi orang baju walau sekali, karena waman kasalillah kasahullah. Siapa memberi pakaian karena Allah, maka hari kiamat kaina kada telanjang jar Nabi. Kada telanjang. Waman at'amalillah at'amahullah. Siapa memberi makanan, maka kaina hari kiamat ujar Nabi akan diberi Allah makanan, ini kada kelaparan. Memberi pakaian, waman kasalillah kasahullah, waman at'amalillah at'amahullah, waman saqalillah saqahullah. Siapa memberi minuman, maka akan Allah beri minuman kaina hari kiamat kada kehausan. Jadi bagus saja juga kita nukar dua dus di sini nah banyu aqua. Cuma mun sudah kada tapi haus jangan mencucuk. Ini dicucuk separuh dibuang kaina mubazir. Siapa nah akun menginumnya lagi ada akun. Jadi amun kada tapi hendak minum jangan dicucuk. Ini ya Allah, bila anak 5 imbir bakas aqua nih tuh dibuang. Nah mubazir. Jadi kita ini nah siapa memberi minum jar Nabi karena Allah, Allah beri minuman kaina. Siapa memberi makan, Allah beri makan kaina. Siapa memberi pakaian, Allah beri pakaian kaina hari kiamat. Sin wa khasiat rahimakumullah. Nah, wal maqalatu saniyatu asyar, perkataan yang ke-12, an ba'dil hukama, dari sebagian aulia, attibaul qulub, dokter-dokter hati, ya para wali. Salah satu asya'a, 3 macam. Tuparrijul gusas, tufarrijul gusasi, yaitu melapangkan kesedihan. Ay taksiful gumum, membuka gumum itu duka cita. Jadi orang ini ada 3 macam ini nah, kesedihan itu jadi hilang dengan 3 macam nih. Jadi kada ada lagi menyebabkan maungut, kada ada lagi menyebabkan sedih, kada ada lagi menyebabkan duka lara. Nah 3 macam ini ujar para aulia. Satu, zikrullahi ta'ala, orang itu senang berzikir. Bi aisygatin kanat, dengan lapas apapun, dengan sigat apapun. Ka'ayyakula kathiran, diantaranya adalah seperti mengucapkan nang banyak. Nang banyak inilah minimal 3 ngaran banyak tuh. La ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Jadi bila orang nih pagi misalnya dibacanya 3 kali la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah, la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah, la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Itu termasuk banyak. Atau dia kena zikir la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah, la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Tidak akan disentuh duka cita orang itu hari itu. Jadi apa aja penyebab nang cagar menduka cita akan inya, dihalangi Tuhan, jangan sampai menyentuh inya.
hancur sebelum sampai ke hadapan kehidupannya. Jadi kehidupannya ini kadang akan pernah dirundung duka cita apabila orang itu satu banyak zikir kepada Allah. Di antaranya memperbanyak kalimat la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Hafal beratan ini, cuma tak baca kadenya aja lagi kayaknya. Au bil munajat, atau dengan munajat. Nah, diulah doa nih ka'ayakula, seperti dia mengucapkan dalam munajatnya, ya mugithu, ya mugithu kullamal hupin nadahu. Nah, wahai orang nang menolong setiap orang nang malhuf, setiap orang nang sengsara, nadahu memanggilnya. Jadi Allah ini bila ada tuh orang sengsara lalu menyebut nama Allah, Allah tuh galabakan dalam tanda kutip hendak mengangkat kesengsaraan orang itu. Jangankan Allah, pian aja kan bila ada babunyi taritik handphone lalu hendak memandak aja tuh. Ada yang calok-calok di kantong nah sambil bersepeda motor yang terampak yang listrik akhirnya. Mendengar cariring handphone aja tuh kakalupuk nah hendak menyahuti. Nah apalagi nang di situ bangaran dah usi anu ada apa ini. Nah sama bila kita ini akrab lawan Tuhan, sering berwirid, sering ke pengajian, sering beribadah, kada kawa ya Allah ya Rabb ya Rabb ya Rabb, Tuhan kakalupuk untuk menolong. Nah makanya diulah munajat ini, ya mugithu kullamal hupin nadahu, wahai Allah nang maha menolong, maha membantu setiap kesusahan nang memanggilnya. Wa ya mujibu kulla mutarin du'ahu, wahai orang nang memperkenankan, ya Allah setiap muftarin, orang nang mutar, orang nang darurat, da'ahu berdoa kepada engkau, kepadanya. Ya mujibu kulla muftarin du'ahu da'ahu wa ya haliman ala kulli dihabwatin asah, wahai orang nang halim, nang lambat marah atas setiap orang yang mempunyai kesalahan, asahu maksiat kepadanya. Nah, wa ya qaiman bil kifayah, wahai orang nang selalu mengurus, qaiman bil kifayah dengan mencukupi, liman atharahu bagi orang yang mengutamakan Allah, ala dunyahu atas dunianya. Oh ini cuma diuji Tuhan bang dulu lah, bisa katitik terendah dunia ini bujur kadanya ini mengutamakan Allah. Sekalinya bujur, nah diberikan Tuhan dunianya. Nah kayak Nabi Ayub alaihissalam, Tuhan kadang mengambil berataan lawan Nabi Ayub itu, Tuhan memudikakannya. Apalagi umat Rasulullah, cuma kada segampang itu kayaknya. Nah parak lulus sudah hampir kadang kalau dikarasir mengaji ini kada jadi duit juga. Padahal salangkah lagi Tuhan nak mengunjuki keajaiban mengaji ini nih, tapi ditinggalkannya mulai nol ulang. Nah ini kita ulah tawasul, wa ya qaiman, wahai orang nang qaiman bil kifayah, orang yang melaksanakan dengan mencukupi, qaiman orang yang melakukan sesuatu bil kifayah dengan mencukupi, liman atharahu ala dunyahu, yang mengutamakan Allah atas dunianya. As'alukal lusula, aku memohon kepada engkau ya Allah akan sampai, ila mala asla ilaihi, kepada apa yang tidak ada asal kepadanya, illa bima'unatika, kecuali dengan pertolongan engkau. Kemudian as'aluka dab'a mala'atiku, dan menolak apa yang aku kada sanggup, daf'ahu menolaknya, illa biquwatika, kecuali dengan kekuatan engkau. Wa as'aluka khairatan fiha afiyah, aku memohon kepada engkau kebaikan yang di dalamnya ada afiat, wa afiatan fiha khairah, dan keafiatan yang di dalam keafiatan itu khairatan kebaikan, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang ketiga, waliqa'a auliyaihi, menemui kekasih Allah, minal ulama
wassalihin. Ini yang kedua lah, menemui kekasih Allah dari ulama dan orang-orang saleh. Dan bila kita telah bertamuan tuan guru, lapang dada, asa nyaman pikiran. Memang ini ujar para aulia adalah salah satu cara mengangkat penderitaan dan duka cita. Yang ketiga lah wa kalamal hukama, dan perkataan ahli hikmah, ay alladzi yadullu ala khairai dunya wal akhirah, yang menunjukkan atas kebaikan dunia dan akhirat. Nah, tiga hal inilah yang bisa mengangkat penderitaan seseorang, mengangkat kesusahan hidup seseorang. Satu, banyak zikir kepada Allah. Dua, menemui para kekasih-kekasih Allah. Yang ketiga, mendengarkan perkataan-perkataan ahli hikmah yang menunjukkan atas kebaikan dunia dan akhirat. Mari kita bersama-sama iringi ulun, kita bermunajat dengan munajat yang ada di kitab Nasaihul Ibad ini. Mudah-mudahan duka cita kita diangkat oleh Allah dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mugithu kulla malhufin nadahu, ya mujibu kulla mutfarrin du'ahu, wa ya haliman ala kulli dhi hafwatin asahu, wa ya qaiman bil kifayati liman atharahu ala dunyahu, as'aluka al-lusula mala asla ilaihi illa bima'unatika, wa daf'a mala atiku daf'ahu illa biquwatika, wa as'aluka khairatan fiha afiyah wa afiyatan fiha khairah birahmatika ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan munajat kita ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perkataan yang ke-13 dari Imam Hasan Basri radhiyallahu anhu. Beliau ini adalah pemimpin tabi'in, karena beliau berjumpa dengan para sahabat dan beliau berguru kepada Imam Ali karramallahu wajhah. Ini adalah Imam Hasan Basri. Nah, apa kata beliau di dalam tiga hal? Insya Allah ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Kemudian nanti insya Allah juga kita akan membicarakan ada seorang laki-laki di Bani Israel keluar menuntut ilmu. Kemudian sampai beritanya kepada Nabi di zaman itu. Nah, orang ini ketujuh benar menuntut ilmu, ketujuh. Nah, tapi ujar nabinya, amun ikam kada melakukan tiga hal ini percuma menuntut ilmu. Nah, ada lagi satu pendapat yang lain, laki-laki di zaman Bani Israel mengumpulkan 80 pati dari ilmu. Oh, jadi kasih tukang kamari 80 pati jadi membawa ilmu. Nah, tapi kan ada bermanfaat sebuting-buting 80 pati nang itu ilmunya. Nah, lalu ujar para nabi, ujar nabi di zaman itu, kecuali ikam mengamalkan tiga hal ini, maka hanya ilmu ikam itu bermanfaat. Nah, insya Allah ini pada pertemuan yang akan datang kita bicarakan. Wallahu alam bisawab. Kita bertahlil seadanya untuk 100 hari Al-Habib Zainal Abidin Al-Idrus. Abdallu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma'amilna min anwa'il khairat hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu wa nuhdiha dzalika ila sayyidina Rasulillah sahibi syafa'atinal uzma indallah yaumal qiyamah, sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa sairil anbiya'i wal mursalin wa ali kulli wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa jami'il awliya wal ulama wa syuhada wa salihin. Thumma ila arwahi man mata hadhihi laylah aw mata hadzal yawm aw mata hadzal usbu' aw mata hadzal syahr aw mata hadhihi sanah, khususan Ali Ba'alawi anta alam bihim wa bi asma'ihim ya maulana ya rabbal alamin. Wa thawaba misal thawabi dhalik ma'a mazid birrika wa isanik ila arwahi man la zaira wa la dhakira lahum anta alam bihim wa bi asma'ihim ya maulana ya rabbal alamin. Wa thawaba misal thawabi dhalik ma'a mazid birrika wa isanik ila arwahi jami'i ahlil maqbarah Guntung Lua minar rijal wan nisa anta alam bihim wa bi asma'ihim ya maulana ya rabbal alamin. Wa thawaba misal thawabi dhalik ma'a masjid birrika wa ihsanik ila ruhi abdikal marhum al habib sayyidina al abidin al idrus bin al habib Yahya al idrus wa man haulahu minar rijal wan nisa anta alam bihim wa bi asma'ihim ya maulana ya rabbal alamin. Wa dhawil huquqi alaihi wa alaina ajma'in. Thumma ila arwahi walidina wa masyayikhina wa muallimina anna wa qarabatina wa jiranina wa dhawil huquqi alaina wa alaihim ajma'in. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minas salihin was salihat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma awsil thawabaha minna ilaihim. Allahumma
Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al quburahum ya Allah raudhah min riyadil jannah wa la taj'al quburahum ya Allah hufrah min hufarin niran bijahi sayyidi waladi Adnan ya Rahim ya Rahman ya Hannan ya Mannan. Allahumma amiddana bi amdadihim wa barik lana bi barakatihim warhamna bi hurmatihim wa akrimna bi karamatihim waqdi ya qadiyal hajat hawaijana min hawaiji dunya wa hawaijil akhirah wa yassir umurana min umuri dunya wa umuril akhirah bi syafaatihim indak ya arhamar rahimin wa karamatihim indak ya arhamar rahimin wa jahihim indak ya arhamar rahimin ya akramal akramin ya mujibas sailin waqtim lana jami' ya rabbana bila ilaha illallah ma'al lutf wal afiyah bihaqqi rabbana ighfir lana wa li walidina wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina dhillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah.